Tuni bang thu panin ah tha la khawm inla Pasian kammal pulak ding hiam cih lungngai in thu ka nget ciangin ah, tu laitak i dinmun nuntakna a diakdiak ei hi Western post Christianity, US bel post Christianity hi nai lian lo, ahi zongin ah tu zawh kum 20, kum 30 ciang post Christian country a suaksuak ding hi ta in ah, tua kikal ah ei i nuntakna sungah bang tawh nungta lehang, bangin i nuntakna hong hawl leh a muibun, a gahpha Christian hi thei ding hiam cih tua thu ka nget ciangin ah, kamsang Habakuk nuntakna panin ah tha la khawm leng lunggulh hang. Amen. In ah Habakuk a lian 3na sung sim in ah, Habakuk pen Jonah lian khit teh na om in cin, kua tengin na phen ding na hiam bel gen kei ni na maw. Habakuk pen Thuciam Lui kamsangte lak sung hi in ah, minor prophet a kici, minor prophet cih zong a Mikangte hong phuah tawm hi in cin, a yang kamsang Habakuk at a lian 3na sung sim ni maw. Habakuk a lian 3 a neu 17 pan 19 i ngah mahmah zong hi kha in cin in ah, kua tengin Lai Siangtho bu pawh phone tawh i zong maw, khatvei i sim khawm dek guai. Habakuk a lian 3 a neu 17 pan a neu 19 ciang maw, theigahte a hut khit hang. Ready ta hia? Khat, nih, thum. Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah loin, lo-ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuh khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhia pa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. Topa Pasian keima thahatna ahi hi. Sakhi khe bangin ka khe hong zaptelsak a, munsanna ah lungmuang takin kei hong paisak hi. Amen. Tuni-in ah ka deihna mun pen bang hiam cih leh, Topa Pasian pen hong honkhia pa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. Amen. Topa Pasian keima thahatna hi lawmlawm ahih manin sakhi khe bangin ka khe hong zaptelsak, zaptelsak a thei lo hiam na? Zaptelsak a thei lo ci kei na, zaptelsak bang ei tam. A pathawn hong gen pak dih ve, zaptelsak a cihte. Ya, nauten thei lo kha dih te maw. Kei a kipan. Zaptelsak, hehpihna tawh. Tua pen a context khat tel pah dih ciang. Zattel hi zaw hi maw, zattel hi lo, zattel. Zattelsak. I nute khawng in tel in cin, inn ah a hi semsem a manlang, nasep khawng a hi semsemte zattel maw. Tua dan a, a kizente zattel. Amen. Tel pah hang mate. Topa muang mite a veve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni pen bang tawh tha ding hiam cih leh a veve nuntakna. Khatvei ci khawm dih. A veve nuntakna. Khatvei lai. A veve nuntakna. Living with even if attitude cih khat tawh tha la khawm ni na. Texas ah tua Stonebrook Community Church, tu laitak hih pawl mega church ah bang hi leh kei bang thupi ka sak mahmah, contemporary lah za a za, traditional lah za a za, a nih a blended taka a thuahkhawm a pawlpi cidam mahmahte lakah hong kigensak le khat a ka tuat ding hi na, tua taka senior pastor founder lai hi Charles Swindoll in a bang na ci hiam cih leh, mihing nuntakna pen za ah 10 pen nang tungah bang hong piang. Hi telsiamna, za ah 10 pen ei tungah bang hong piang, ei tungah bang hong kigen cih hi na. Za ah 90 pen nang bangci dawn, nang bangci thuk cih hi ci. A kitelsiamna, i nuntakna za ah 10 pen i tungah bang hong piang, mi hong genna maw, mi hong muhdan maw, tuate hi na. Za ah 90 pen en tuate i dawn kik zia, en tuate i Kawlpau in ci leh i dongbian muh ci ding maw, tua hi ci. Taktak a gen nop bang hiam cih leh i nuntakna ah bang thu bang thu hong piang leh hong khinkhai taktak pen hih ei mihing in ah bangbang thu hong tung ta se leh aw kei hi mai ngei, kei tua hi ngei ci-a ei in i sanna zahzah, i letkhanna zahzah a hong piang na hi gige hi. I telsiam diam? Tua ahih manin ah tuni-in ah ka gen nop masak in ah za ah 10 pen nang tungah bang thu hong piang hiam? Ahih kei leh bang thu hong tung hiam? Ahi zongin ah za ah 90 pen ei i thukkikna, i dawnkikna ahih manin ah tuni-in ah Habakuk nuntakna tung panin ah a veve nuntakna neite kuate hiam? A veve nuntakna neih nadingin ah bang thu in i nuntakna hong hawl ding hiam cih tomno khat soi gen ding hi hang. A veve cih kammal pen nam nih a kizang thei mate. A hoih lama a veve le a sia lama a veve mate. Bangzahta thu hoih kigenna, bangzahtaka thudik kigen ta se leh a sia lam bekbek a a la teitei thei mi pawlkhat om thei maw? A tua lamah veve lo dingin ah tuni-in ah a hoih lamah a veve dingin ah maw? Amen. Tuni-in ah tua dingin ah Habakuk tung panin ah a veve nuntakna na giatte na lawng inla a hoih lamah a veve ding hi na ci aw. Bangbang i cih sam hang ko Chicago a ten bel ka siapa in ah thu khat in ah bangbang i cih sam hang cih khat om in ah tuni-in ah a tuate hi lo a mate a hoih lamah a veve ding. Amen. Habakuk nuntakna tomno khat en suk pak ni in ah. Kamsang Habakuk lai, kamsang Habakuk i laibu i et teh a sei uansa a lunglut huai mahmah khat pen bang hiam cih leh kamsang dangdangte, Isaiah te, Ezekiel te, Jeremiah te zongin ah tua lo the 12 prophet a kici maw, Hosea, Amos, Obadiah, Zechariah, Zephaniah te zongin ah a tua a dangte a tangpi in a ki et teh Pasian i judgment, Pasian i thukhen nading, Pasian i Israel mite tung ahi zong, Judah mite tung ahi zong, tua lo, tua hun lai-in ah hih empire khat khit empire te tungah thukhen nading, a tuah ding zia, a tun ding zia, Pasian i the day of the Lord, Pasian ni hong tun ding zia a tangpi in ah tua teng a kamsanna uh na hi hi. Habakuk hong tunte Habakuk i muhna pen bang thangah huai mah hiam cih leh a lian 3 sung no, a lian 3 nom in ah tua i simna i a tung a lian 1, a lian 2 i simsuk teh Habakuk pen Pasian tawh a kihona, Pasian tungah, aw Topa nang a Pasian hoih, a hoih Pasian, thuman Pasian kici na hi leh bang hang ko Israel mite tung, Judah mite tung hih bang thu tung thei ding hiam? Obadiah in ah hih a lai-at pen a tangpi in a kituat teh tua Babylonian, Babylon Empire, Babylon tua Chaldees a kici Babylon kumpipa Empire in ah BC 609 kim pan a maw, tua 598 kikal sunga Judah gam hong lak dinga sal a tan ding uh ma deuh, kumpi Jehoiakim i pana Judah gam, Judah kumpi sal a hong tan, hong pai ding tua a muhkholhna, atkholhna na hi in ah. A lian 1, a lian 2na sungah, why, why, bang hang Topa, nang Pasian, thuman Pasian, aw, na kamciam pel ngei lo Pasian a ci lo maw, bang hang ko hih bang tuak ding ko hiam? A diakdiak in ah amau na a sak mahmah pen Judah mite thukhen dingin ah Babylon pasian a thei het lo, milim a bia, idolize, idol a biate a zat sese pen amau tua na sa lo ngeungau e, Judah mite. Khat veivei i nuntakna maw hih tung panin ah i sin ding pen Judah mite Pasian tawh hong kigamlat a, Pasian thumanna pan hong taikhiat uh teh a nuntakna vuah Pasian in tua i sep thaman, i atkikna maw, ute naute, i lamet loh penpen, i nuntakna hong do vilvel ding khong Topan na zang thei hi ei maw, thu hong hilhna. Ina kamsang Habakuk in ah tua a lian 1, a lian 2na sungah Topa, na mite, ka pu Abraham pan Isaac, Jacob ah nangma mi na sapte, na kamciamna tawh na sapte, a bang hih bang tuak hiam ci-in ah, amah i a thumna, a tauna, lamentation hong nei in ah, ahi zongin ah hih takah thangah huai mahmah pen a lian 3na hong tun teh tua i simna 17 panin ah, aw, a tawptawpna ah bang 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 hi ta leh nuntakna i khiatna taktak, nuntakna i man neihna taktak pen tuni-in ah Pasian pen na khempeuh thuneipa, na khempeuh tungah mangpipa, ukpipa ahih manin ah tua Pasian pen keimah hotkhiatna ahih manin ah bang bangbang bangbang ko Judah mite tungah hong tung mah ta se leh tu laiteng ka tuah thute ko a dingin khasiathuai, lamet beihuai mah ta se leh tua Topa sungah lametna ka nei veve ding hi. Halleluiah. Ka veve ding hi. Amen. Tunin ute naute, tu laitak i nuntakna, mimal nuntakna i dinmun, kamsang Habakuk bangmah in ah lamet bei mahmah dinmun om kha ding hi. I minam sung bang tua lian hi, Kawlgam mite, Zomite. I gam, i chini, i khuahun, i theihsa hi, lamet beihuai hi. Ahi zongin, Pa aw, tunin kong biak Pasian, nangmah na khempeuh tawh thuneipa hi a, a tawptawpna ah bangzah takin hih evil mate, siatna le hoih lohna, gitlohna in tu laitak a Zo tawh a kibat hangin tua khempeuh khit nungah nangmah na gualzo zaw veve lai hi. Tua ahih manin nangmah sungah ka upna ka koih veve ding hi. Halleluiah. Tunin Topan a veve nuntakna i neih nadingin ah tua bang upna a kisam na hi hi. Halleluiah. Tunin ah hih kamsang Habakuk bangmah in ah bangci bangin ah a veve nuntakna nei thei ding. I nuntakna ah i deihna bang hong piang den lo, i lunggulhna bang, i lametna bang hong piang den lo nuntakna kinungta den hi. A bang hang tua bang sungah ei lungdam thei veve ding, a bang hang tua bang sungah ei Topa phat thei veve ding i hi hiam i cih leh, Habakuk in ah a lian 2 a neu 4na sungah a phi ding, a solution ding hong koihsak hi. A lian 2 a neu 4na khatvei simkhawm ni. Ken hong sim masa ning maw. I Tedim version ah themkhat a let dan hong kigamla pian ahih manin ah ZIV pan sim ni maw. A tawpna lam teng sim suk in ah. Ahi hangin thuman midik mi ama upna hangin a nungta ding hi. Halleluiah. Look at the proud, their spirit is not right in them, but the righteous live by their faith. Hallelujah. The righteous shall live by faith. Thuman mi ahih leh, ahih kei leh midik ahih leh upna tawh nungta ding hi. Tuni in Habakuk bangin a veve nuntakna i neih theih nadingin ah lungdam zawh loh hun laitakin ah i lungdam zawh veve nadingin ah, khasiat nading hun laitakin ah i lungdam theih veve nading, Pasian i phat theih veve nading, Pasian tawh i lungdam koh theih veve nadingin ah, a hangpi pen tua thu dangdang le na dangdang, i leitung huih nun le i nuntakna i circumstance zong situation te hang hi lo a, i nuntakna hong hawh tua midik upna tawh nungta ding, tua upna tawh nuntakna in khat lam pan ci lehang a veve nuntakna na hi hi. Halleluiah. Bang hangin ah tua ka midik in upna tawh nungta thei ding hiam? Hih tua a lian 2 a neu 4na, the righteous shall live by faith. Tua upna tawh nungta ding hi ci. Thuciam Lui sungah tua upna, emunah ci-in ah a Hebrew ah. Hih takah Hebrew kammal ah upna faith tua emunah sungah pen kammal thum a kikhen thei lo. Nih ahih kei leh thum a kikhen thei lo hi. Upna cih leh faith le faithfulness pen na kigawm den hi. Tua mah bangin fidelity ahih kei leh thumang ahih kei leh thuman. Tua hi ciangah hih takah midik in upna tawh nungta a cih teh, Thuciam Lui sungah upna tawh a nungta Abraham, Enoch te, Joseph te, mi siangthote nuntakna i et teh, a upna uh hiah om in ah amau i gamtat zia a tuam cih bang na hi lo. A upna uh faith le a thumanna uh, a thumanna uh faithfulness na tonkhawm hi. Halleluiah. Tua hi ciang upna tawh a kalsuanna uh pen thumanna pa hi. Amen. Tuni-in ah hih takah ka thangah mahmah pen Thuciam Lui sungah tua a Hebrew emunah upna pen Thuciam Thak hong tun teh, tua a lian 2 a neu 4 lian mah sawltak Paul in Rom a lian 1 14na sungah, sorry, 17na sungah na zang kik. Tua ciang Galati sungah zong na zang. Tua ciang Hebrew laikhak in bang na zang mate, upna i cih ciangin a kimu thei nai lote ngah takpi ding hi cih muanna lungsim a nei cih tua hong gensuk, upna tawh hong gensuk le dena i gen, mi siangthote i kalsuan zia hong gensukna a lakna pen tua Habakuk a lian 2 a neu 4na sung hi. Tuni-in ah hih upna tawh kalsuanna ahih kei leh Pasian midikin upna tawh a nungta hi a cihna sung bangzah tan thupi ding hiam? Tunin tua midik i cihte kuate hiam cih leh Jesu Khazih hangin nang le kei tua Jesu upna sanna tungtawnin Pasian tawh kizopna a nei kikte pen midik hi a, tuate nuntakna a hawl ding le tuate nuntakna i laigil laipi ding pen ute naute, tuni in ei i leitung huih nunzia le ei i khansa chet maw, i duangziatna hi i feeling tuamtuamte le tua khuaphawkna tuamtuamte hi zaw lo a, a kimu thei lo i sunga Pasian kha hong piak tua kha le tua tungtawna upna, faith tawh nuntakna na hi hi. Halleluiah. Tunin upna tawh a nungta mite i vangliat dan le manphat dan peuh nate sut dih hang. Thuciam Lui pan Mangmuhna dong sut thei ding. Ahi zong tunin tuate sut man lo ding manin a tangpi ahi ci pian a gen pak ni na. Hebru laikhak sungah bang ci, upna lo tawh Pasian kilungdamsak thei lo. Upna lo tawh Pasian mai kimu thei lo mate. Upna, upna na kalsuksuk. Tunin a hih midik, Pasian midikin upna tawh nungta ding hi. Tina i gen, Thuciam Thak hong tun teh sawltak Paul ei zong Hebru laikhak panin ah hih, "The righteous shall live by faith," cih kammal hong siksa in ah Jesu Khazih sunga piansak thak mite nuntak zia ding hong genna sungah upna, upna hong gen suksuk hi. Hehpihna tawh hong zui inla, hih Thuciam Thak sungah upna, faith a gente, pistis, a Greek a maw, pistis, khat vei ci khawm ni, pistis. Khat vei lai, pistis. Amen. A Greek a faith pen pistis panin ah hong kila hi na, tua faith, faith, faith i cih pen pistis pan hong kila hi na, believe ciang hi leh pisteuo maw, a verb, tua tawh hong kila hi na. 142 vei Thuciam Thak sungah faith a kicihna mun ah hih pistis a Greek pan hong kila suk in. Sawltak Paul lai-at sung bek ah, Sawltak Paul lai-at pan lakhia leng 101 vei sung na zang hi. Thuciam Thak sungah upna hong genteh tena a Hebrew emunah pian mah bangin ah Thuciam Thak sungah upna tawh a nungta mite a ding hong genteh hih upna kammal pistis a zatteh thu thum kigawm hi. Hehpihna tawh hong zui lailai un. Assurance. Nihna ah trusting. Thumna ah reliance. Or ahih kei leh dependent maw. Ina khatna assurance, ahih kei leh understanding. Tel sitsetna, theih tel sitsetna. Nihna ah trusting, muanna. Thumna ah kingakna. Hih teng thum, hih thu thum teng hong kigawm teh Thuciam Thak hong gen faith pistis level tan na tung hi. Amen. Tua hi ciangah upna midikin upna tawh a nungta hi cih teh a uppa a tel mahmahna tung khatna kingai. Halleluiah. Nihna ah tua i uppa muan mahmahna tung kinga a, thumna ah i uppa tung kingakna tung kinga hi. Halleluiah. Topa Jesu in an kamtang ciang upna na neih uh leh hih mualpi kiangah bang ci ta? Khin in ci lecin kikhin ding hi. Ei a pen i upna mualpi cia lian in ah an kamtang kizong kikhin lo hi leh kilawm. Ute naute, tuni in ah hih takah Habakuk bangin ah a veve nuntakna i neih nadingin ah upna tawh nuntak kul a, tua upna tawh i nuntak nadingin ah tua upna Lai Siangtho hong gen upna biblical faith pistis i neih nadingin ah khatna ute naute dia i gengen Pasian theihtelna, Pasian muanna, Pasian tung kingakna tua kisam hi. Ei bang hang i upna in hong khel zo lo, bang hang i upna tawh i nuntakna ah Pasian khut mah kimu zo lo hiam cih leh, ute naute, hehpihna tawh tua ngaihsak un. En dena i gen pistis, sawltak Paul hong gen upna pistis tan i tun zawh lohna pen i kingakna a level thumna, reliance upon, mate kingak, Pasian tung kingakna tan tung lo in ah i up zawhna le i upna i liatna le neuna tungah kinga in ah i uppa bangzah lian cih tung kinga lo thei. A kitelsiamna. Topa Jesu in an kamtang ciang upna nei le hih mualpi ka kikhin in ci leh kikhin ding a cih pen, na upna lian mahmah ding tua cihna zong hi mah, a hiang tua hi masa lo zaw in ah, bangzah takin na upna lian maw neu cih sangin ah, a thupi zaw pen na uppa bangzah lian tua gen nuam hi zaw hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pia nute naute. I up thu ahih kei leh i uppa na lian het kei, na gamtang het kei leh bangzah takah i upna lian tur thensang awng mat zongin tua nong khel lo ding hi. Hih takah i gente upna lian le upna neu thupi lo a ci lo, a ci lo hi lo in ah, thupi lua hi a kisam hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in dena i gen pistis, faith tan i tun nadingin ah i kingatna pen hi Topa Jesu in a gen nop. Na upna an kamtang cia pha mah ta se leh na uppa lian mawk ahih manin tua in mualpi a khin thei cihna hi. Halleluiah. Tunin en pen a diakdiak Zomite pen i uppa tungah i kingak ding sang i up zawhna tung khong kingah leng kilawm. I thungetna pa tungah kingak ding sangin ah i thunget zawhna, i antan zawhna, tuate tung kingah hi leng kilawm. Thunget zawh ding thupi hi, antang zawh ding thupi hi, piakkhiat ding thupi hi. Ahi hang i kingakna taktak, i reliance taktak pen tua Pasian tung ahi zawk ding thupi hi. Ei tua i kingakna Pasian tung hi lo in ah, ko Pasian nasemte bang a dahhuai mahmah pen khat ve. Kong ki-ap zawh kei uh ciang, kong bangci ding antang liangah ka ki-ap zawh kei uh ciang Pasian hong zang deuh ding khong ka sak vua le maw, tua pen paikhiatna no khat ahi ve. Bang hang hiam cih leh ei self center hi ta, mimal laitatna hi ta na, Pasian laitatna hi ta nawn lo. I thunget zawh ciang Topa in hong zat ding i up mah bangin, i thunget zawh lo ciang zong Topa hong zang ding i up ding pen tua pen upna pistis na hi. Halleluiah. Tuni in ah ei mimal i performance tungah a kinga ding hi zaw lo in ah, i Pasian performance tung kinga ding. Halleluiah. Tuni in ah bawhlung uk tek hi hang. Bangzah takin ah ei i, a gum a fente pen idea nono i neih 10,000 hang a maw, tua a kuansuah a kimawlte a performance hong hoih kei leh pen bangzah tak i gup 10,000 hang a amau hong zo tuan lo ding e. Tunin tua mah bang hi. Ei i hih leh ute naute, i up ding thupi hi. Upna tawh kalsuan a i cihna sung ute naute, tuni in ah a midik in upna tawh nungta ding hi a cihna sungah upna, Lai Siangtho hong gen biblical faith, pistis tan i tun nadingin ah ute naute, khatna ah i uppa i tel kul hi. I uppa i telna zahzah, amah i liatna, amah i septheihna, amah i bawltheihna, vangliatna, hihna i telna zahzah in kimuang ngam semsem hi. Halleluiah. I muan ngamna zahzah in kingak ngam i hang a, tua i kingakna level tan hong tunte bel a hing a nungta upna cihcih hong paita hi. Halleluiah. Ei pen tua level tan i tun nai lohna pen bang hang hiam cih leh, ei i performance te tung kinga lo den kha, khat veivei i thunget zawk luat khawng ciang Pasian maipha a ngah deuh ding le Pasian ompihna a ngah deuh ding khawng tua dei ciang i tuat dan mah dena i gen. Mihing pen 100% pen hong piang le 90% pen ei respond a i cih mah banga, en tua dan mindset nei cianga a tua dan mah hong piang. Ahi hangin ah tunin tua khempeuh nusia ta ni la. Nangin na thanemna, na thanem lohna, na thunget zawhna, nget zawh lohna, na antan zawhna, zawh lohna, na Lai Siangtho sim zawhna, sim zawh lohna te tungah kingak a inla, tua khempeuh a neipipa Pasian i hih theihna, sep theihna, vangliatna tungah kingak dingin ah tunin hong zawn nuam ing. Halleluiah. I thunget zawhna tung kinga lo dingin, i thungetna pa Pasian tung kinga zaw ding. I Lai Siangtho sim zawhna, kan zawhna, theihna te tung kinga lo dingin ah, a kammal tung le tua kammal a nei Pasian tungah kinga zaw ding. Halleluiah. I ki-ap zawhna tung kinga lo dingin, i ki-apna pa Pasian tungah kinga ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah ute naute, i uppa bangzah lian cih tua tung i kingak ding thupi hi. Tuni-in ah biakna dangdangte, Buddha-te zong, tuhunte mate, Sikh ei zong a tuamtuam, Buddhism ei zong, Hinduism ei zong, a ziam tuamtuamte om hi. Ei Khristiante sang zong upna lianzaw le upna hatzaw nak tam lua uh hi. A upna hangin ah a ngawng a dawh ngam aw, a nuntakna pia ngam aw, martyr in a kipiakhia biakna dang sung tam hi. Bangzah takin a upna uh lian ta se leh, a up thu uh le a uppa uh a dik a, a man kei a, a let kei leh tua in honkhia zo lo ding hi. Ahi zongin tuni-in nang le kei hi leh i uppa pen a nungta Pasian, waymaker, halleluiah, lampi a om nai lo munah pawlsakpa, sehnial gama, oh, Lui tui gun tawh a luangsak pa, a sem thei pa hi mawk ahih ciangin, halleluiah. Tuni-in ah na upna an kamtang ci-a pha kha inteh, na up pa a liat nak leh tua in na sem thei hi. Halleluiah. Tuni-in tuate tung kiangah zaw kei inla, nang i performance le nang i hihna tung kiangah zaw kei inla, na up pa tung zaza kiangah zaw dingin ah hong zawn nuam hang. Tuni-in i dah i gen Lai Siangtho sung mi siangthote nuntakna, Abraham, Pasian in kamciam, na tapa Isaac tung panin ah nangma minam tampite pa, mate, vana aksi zah le lei-a senel zah ka tamsak ding hi ci-a kamciam min pia pa. Ahi hangah Isaac biakna, biakpiakna dingin ah Isaac hong nget teh, en bel i la phuahte Abraham tua biakpiakna pia dingah a pai teh, a lungzuang kei ding le a khasia kei ding khawngah a pai dingah kituak e. Ei mite bang tua ci kha ding e, aw, zawzen Pasian bel ki-awi lawmlawm sang. Tapa nau suah theihna, nau neih theih nawn loh khit nung sangah ta hong pia in ah, tun a ta mah hong ngen kik leuleu. Hih ci thimthum mah inteh ka ci hi khawng ci kha thei dia Zomite hi leh maw. Ahi hang Abraham pen tua Isaac tawh biakpiakna dingin ah Moriah mual a pai toh teh a lungtangah bang om hiam cih leh, hih Isaac tung panin ah minam tampite pa kong suaksak ding ci hong kamciam pan pen, hih Isaac biakna ta ka piak teh tua tung panah ama na lamdang sep ding, ama hih theihna ka muh ding pen nak muh nop lo ding, nak lamdang lo ding cih tua lungsim, tua ngaihsutna tawh ama biakpiakna pia dingin a pai hi mawk hi ve. Halleluiah. Khasiatna ding le Pasian tungah lungtauna ding hi zaw lo in ah, hih Isaac tung panin ah minam tampite pa hong suaksak ding ci hong kamciam pan pen, hih Isaac mah hong ngen kik mawk ahih leh, hih taka Pasian na lamdang sep ding, Pasian i khut ma ding pen bangzah takin nak muh nop ding ci amah tua lawp mahmahna le tua a veve lungtang ngaihsutna tawh amah na kalsuan hi. Halleluiah. Tuni khangnote tam hi manin, tuni khangnote dingin ah i tawpna lam ding gen nuam hang. Daniel a lian 3-na i simsuk teh Shadrach, Meshach, Abednego lawmte teng thum kimu thei hi. Shadrach, Meshach le Abednego te kiangah kumpi Nebuchadnezzar in ah, kumpi Nebuchadnezzar in ah mate, tua milin taupi mai-ah kun dingin ah thu, mandatory, tu hun bang hi leh mate, a mandatory, national mandatory hong pia ta. Tua a mang lo peuhmah, tu hun bang leh court martial, galkap sungah court martial i cih dan a maw, nuntakna meilipi sungah khiat dinga thupiakna, tua meili pen a zah sagih a, a sa zaw dinga kuangsakna mun. Hih takah ka thangah mahmah Shadrach, Meshach le Abednego te tung pan a lian 3 neu 16, 18-na bang na ci hiam cih leh, Shadrach, Meshach le Abednego te in kumpi Nebuchadnezzar kiangah, kumpipa aw, hih thu kong dawng kei ding uh hi. Tua a cihna pen a tunglam sim to lehang a khawn ta kitel in cin ah, a neu 17-na bang ci hiam cih leh, meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh, halleluiah, ka Pasian, ka biak Pasian uh hi dinga, i tak hoih tak na ngaihsak vo. Na khut sung panin a hong honkhia ding hi, kumpipa aw. A hong hotkhiat kei zenzen leh zong na Pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in a ci hi. Tuni-in ah a veve nuntak nading nute naute, ei nuntakna i a chin i circumstance, situation i a kilemtuahna, a lemtanna ciang bangah Jesu zui ding hi lo a, tuni-in ah meiphualpi sungah kum ding a kul leh zong a kum ngam ding upna tan tuni-in ah tua Pasian tawh kingakna tan dingin ah tuni-in ah, aw, a veve nuntakna i neih dingin ah tua upna tan kisam hi. Ei pen ei lemna tan ciangciangah Jesu zui, ei i nopsakna tantan ciangah Jesu zui, ei i deihna tawh kituahna tantan ciangah Jesu zui in ah, tuni-in ah hih Lai Siangtho hong gen, Lai Siangtho hong gen upna hi. Pistis tan i tun nading ute naute, i uppa bangzah i lian cih telna sungah khangto to ding hi hang a, tua i telna zahzah in ah amah kimuang ngam semsem ding a, i muan ngamna zahzah in amah tung kinga ngam semsem ding a, i kingakna zahzah pen a hing nuntakna, a hing upna, a nungta upna hi ta hi. Ei performance te, ei i sep theihna, sep theih lohna, ei hih theihna, hih theih lohna, ei ki-ap zawhna, ki-ap zawh lohna, i piak zawhna, piak zawh lohna, tuate thupi lo a, ci khang thupi mah hi. Tuni-in tua pistis Khristian Pasian tung a kinga nuntakna tan i tun le maw, a tua i gen a dang khempeuh pen hong pai ding a, tua khempeuh pen Pasian mai-ah a namtui nuntakna tawh biakpiakna hong suak ding hi. Halleluiah. Tuni in gen phapha nuam ing. Na uppa bangzah lian hiam cih tua bekbek na lungtang kisaina hisak zaw ta hi. Tuni natna khat hong pai leh, cancer hong pai leh, cancer cih pen name, min khat hi a, Mangmuhna in bang ci, min khempeuh ama mai-ah khuk din ding hi ci mawk hi. Tuni cancer zong min hi, Covid zong min hi, tua min khempeuh pen Jesu min lian pen mai-ah khuk din a khuk ding pia ding hi mawk hi. Halleluiah. Tuni anxiety maw, mental illness maw, depression maw thei khang. Tuni a diakdiakin hih Western lamah LGBTQ spirit movement in zong hong nawk ta hi. Tua bang huih nunte lakah hong kembit zo ding pen ute naute, i Pasian bangzah lian hiam cih tua ngaihsunsun zaw in. Tuni bangzah takin huih nung ding, zetna huih nung ding, haksatna ding huih nung khante. Tuni i political te muan ding om kei, i politician te muan ding om kei, party te muan ding om kei. Tuni in eite a nungta Pasian, Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian, tua pa liatna tel semsem in a, tua telna sungah khancin dingin a na nuntakna ki-ap in. Halleluiah. Tua ciang Peter in bang ci, grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ na ci. Pasian, i Pasian Topa Jesu theihtelna sungah khangcing un. Halleluiah. En bang hang um, Pasian um ci mahmah napi hangin ah thu ngen semsem, lungkham semsem. Pasian min tawh bang ap, i apna zah a tua teng mah tawh ciah kik hi leng kilawm. Bang hang hiam? Ute naute, tuni in ah i uppa i tel taktak hiam? Halleluiah. I biakpa i tel taktak hiam? Tuni in tua na biakpa maw, khang khat khit khang khat, century kum 100 khit kum 100 a, ama kamciam pelh ngei lo a, a thumanna kip tawntung Pasian na hi hi. Ute naute, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in ah Obama term, a second term a man ma deuh khat a White House hong pai in ah, tua takah a kammal zat ka lungtang zo mahmah pen bang hiam cih leh, khauh paisa mah Benjamin Netanyahu zong, no White House ten in ah Israel te lamah nong pang kei uh leh zong ko patau kei uh. Babylon Empire pan hong honkhia pa, Persian Empire pan hong honkhia pa, Roman Empire pan hong honkhia pa, Nazi khut sung pan hong honkhia a nungta Pasian in ko hong honkhia veve ding. Halleluiah. Ute naute, tua Pasian tungah na kingak ding tuni hong zawn nuam hi. Halleluiah. Tuni tua Pasian theihna sungah, theihtelna sungah khancin dingin ki-ap inla, tuni in ah ute naute, tua Pasian vangliatna, tua Pasian septheihna, tua Pasian hihtheihna sungah khangcing siamsiam in tel siamsiam le hang, amah kimuang siamsiam ding hi. Amah i muan siamsiamna zangin amah tua kinga ngam siamsiam ding hi hang. Tuni in ah nu le pa tampi tak om hi uh teh. Nupate bang hun ciang kimuang uh hiam cih leh, a nih un a kihna uh kitel mahmah ciang kimuang ngam uh hi. A zi a tua ci mit hek ciang a pasal, aw, ka lawmnu a tua dan deih nai ve maw. Ka pasal a tua ci pau ciang, aw, ama deih dan tua dan nai ve maw. A nih un a kitelna uh a thum mahmah a, a nai mahmah teh kimuanna khang hi. Tua mah bangin Pasian tawh na kizopna kitel mahmah in, Abraham te bangin lawmta bang level tan tunga Pasian tawh lungsim kumkhawm thei zah donga kizopna ah khangcing le hang maw, tua Pasian i zia kitel semsem ahih ciang amah kimuang ngam semsem, i muang ngamna zahzah ama tung kinga ahih ciang tua kingakna tan hong tunte bel bangzah taka lungkham theih nading, patauh theih nading, dipkuat theih nading hong pai leh tua khempeuh tungah lungdam theih vevena nuntakna, Pasian phat theih vevena nuntakna, Pasian laptoh theih veve nuntakna hong pai ding hi. Halleluiah. Tuni in ah i vekin khatvei ding to ni ute naute. Tua Pasian tuni in ah khatvei liansak, amah hih theihna khatvei liansak ding hi. Tuni in ah biblical faith, pistis upna tan tun theih nadingin ute naute i gengensa, i uppa theihtelna sungah khangcing ding, khantoh nading kisam a, tua i uppa liatna theihtelna zahzah in amah muang ngam semsem ding ci-in ah, na muang ngamna zahzah in amah tungah kinga ngam semsem ding ci-in ah. Tua kingakna pen ute naute, Late 132 maw, om hithiat hi inla Topa ka hihna thei in a cih pen maw ute naute, i tun munah om ding a na sem lo ding cihna hi zenzen lo a, Pasian hih theihna, Pasian sep theihna, Pasian i vangliatna tel lua ahih manin tua sungah i lungtang a lunghimawh thei den kei, a patau thei den kei, a lunghimawh pampam lungtang daisak a, still sak a, Topa hih theihna sungah a kinga reliance upon God dingin tuni-in ah Topa in deih hi. Halleluiah. Tua i biak Pasian maw, ute naute, tuni-in ah ngai un. Elohim hong piangsak Pasian hi. I biak Pasian hi. El Shaddai, a vanglian, na khempeuh a hih thei Pasian hi. El Eloi, na khempeuh tung thunei Pasian hi. El Olam, tawntung pa, kipat hun le bei hun nei lo Pasian hi. Jehovah Melech Olam, tawntung kumpi Topa hi. Jehovah Moshiach, Topa eite hong honpa hi. Jehovah Shammah, hong dawntuah Pasian hi. Jehovah Mekadashim, hong siangthosak Pasian hi. Jehovah Goel, the Lord our Redeemer, hong tan Topa hi. Jehovah Khamohi, keima vangliatna Topa hi. Jehovah Mashai, keima pukna Topa hi. Jehovah Magen, aw i kidalna lum Topa hi. Jehovah Maozai, the Lord my fortress, ka mun kimuanhuai Topa hi. Halleluiah. Jehovah Mephitai, eite hong suaktasak Topa. Jehovah Tsidkenu, eite siangthona Topa. Jehovah Rapha, eite hong damsak Topa. Jehovah Ezer, eite hong huh Topa. Jehovah Jireh, eite hong sik Topa. Jehovah Nissi, Topa eite gualzawhna dia khaipa. Jehovah Orai, Topa eite khuavak. Jehovah Sharai, the Lord our rock, Topa eite pukna suangpi. Jehovah Uzai, Topa eite thahatna. He's the waymaker.